Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'deyiz. Oyunun sesi biraz fazla gibi. Şöyle kısalım. Dış ses, otogar sesi fazla. HVT haritasındayız yine. Şimdi İstanbul Sakarya şöyle göstereyim hemen haritadan açıp. İstanbul Sakarya arası ilk İstanbul güncellemesinde başlamıştık abi. İstanbul Esenler otogarından başlayıp şurada bir dinlenme tesisi vardı. Burada mola vermiştik. İkinci videomuzda buradan devam edip Sakarya'da bitirmiştik. Bir de bunun tam tersine gideriz diyordum. Ve Sakarya'dan da yine şuradaki mola yerine kadar bir rota yapacağız. Ondan sonraki videomuzda da mola yerinden başlayıp yine İstanbul Esenler Otogarı'na kadar gitmeyi planlıyorum. Ama bugün Sakarya'dayız. Sakarya'dan çıkacağız. Mola yerine kadar gideceğiz. Bir önceki HVT harita videomuzda da Esenler Otogarı'nı gezmiştik. Hatta otogarı test ettik. Bütün kolonlarına çarptık falan, sağlam. Yıkılmadı yani. Yıkılmadığı için problem yok. Otogar sağlam. Gönül rahatlığıyla Esenler Otogarı'na gidebilirsiniz yani. Gayet sapasağlam otogarı var. Şimdi bugünkü aracımız da Temsa Safir Plus. Bugün bunu kullanıyor olacağız. Yine HVT'nin otobüsü. Ben video açıklamasına HVT'nin sitesinin linkini bırakırım. Her ne kadar site çalışmada diye yazsa da orada ücretsiz modlar bölümü var. Oraya tıkladığınız zaman sizi alternatif indirme yerlerine gönderiyor. Otobüsü ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Harita moduna da yine siteden ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi Sakarya otogarındayız dediğim gibi. Ve bugün yağmurlu oynayacağız. Snowy Moon aktif. Başka grafik modu yok. Sadece Snowy Moon aktif. Ekstra bir grafik modu şu an için kullanmıyorum. Gayet yeterli geliyor zaten. Bugün böyle yağmurlu havada bir yol yapalım. Ve manuel kullanacağız. Tabii koltuğumuz kaymazsa, koltuğum kayıyor. Halı da olsa yine de kayıyor. Koltuk kaymazsa daha iyi olacak. Çünkü debriyaja bastıkça koltuk kendini geriye atıyor. Manuel çok zor oluyor oynaması. Şöyle bir çalıştıralım aracımızı. Evet. Bu arada benim kafa takip aktif değil mi? Evet, aktif değilmiş. Hemen onu da bir şöyle aktif hale getirelim. Heh, tamam. Şimdi şuradan kapılarımızı kapatalım. Yola çıkmaya hazırız abi. Çıkışımız şuradan. Şöyle bir çıkışımızı yapalım. Ondan sonra rahat rahat arkamıza yaslanıp rotamıza devam ederiz. Dörtlerimizi de kapatalım. Haydi bakalım. Tekerimize daş değmesin. Yağmurlu havada devam. Aracı ben 12 viteste mi unuttum ya? Valla 12 vitesi unutmuş olabilir miyim aracı? Çünkü şu an bu hızlarda 4. 5. viteste gidiyoruz niyeyse. Bakayım. Yo. Allah Allah. Çok ilginç. Niye öyle acaba? Şuradan çıkışımızı yapalım. Hakikaten niye öyle? Şuradan çıkacağız. Gelen giden yok gibi.
Nereden abi? Şöyle düz gidiyoruz biz. Şu an 6. vitesteyim. Evet. Niye öyle? Böyle olmaması lazım. Dur bakayım. Evet abi, bir hata olmuş belli ki. Ben 6 vites seçtim. Şimdi servise götürdüm, baktım. Ne 12 vites seçili ne 6 vites seçili. 6 vites gibi gözüküyor, 12 vites gibi davranıyor bu sefer araç. Ama 12 vites de seçili değil, 6 vites de seçili değil. Tekrar 6 vites seçip onayladım. Şimdi düzeldi bak. Şu an bir sıkıntı yok. Neyse, yola devam. Yapacak bir şey yok. Olan olmuş yani. Biz yolumuza devam edelim. Şu navigasyonu kapatalım. Servise giderken kullanmıştım. Birazcık camı indirdim. Hem yağmur sesi gelsin böyle şıkır şıkır. Allah. Dönüyormuşuz. İyi, sağdan gelen yok daha. Ya navigasyon çok küçük. Hiç gözüm gitmiyor oraya. Navigasyon biraz fazla küçük orada. Vallahi patlıyorduk yanınıza. İyi ki sağdan gelen yokmuş dediğim gibi. Şimdi. Sakarya'dan çıkamadık galiba değil mi daha? Hala aynen. Dur. Heh. Ya zaten harita ölçeklemesi 1'e 2 olduğu için bayağı uzun sürüyor. Rotamızda şu an 140 küsürle başladık galiba. 136 kilometredeyiz daha. Daha buradayız yani. Çıktığımızdan beri. Mola yerinin çıkışını şey de yapabiliriz. Moladan sonraki, yani bundan sonraki bu haritadaki çekeceğimiz videoda akşam yapabiliriz belki. Hem yağmurlu hem akşam da olabilir. Öyle bir şey yapabiliriz. Birazcık yapıştırabiliriz. Rota uzun çünkü. Evet. 3 şerit devam ediyorduk, ne güzel.
Evet, Sakarya'nın çıkış tabelasını daha şimdi gördük anca. Anca çıkıyoruz yani. İşte Kartallı dayı. Yapma böyle şeyler. Fren gücüm de aslında yüksek ama yine de otobüsün birazcık freni sıkıntılı. Daha yükseltmek lazım aslında. Evet, Gebeş yine. Dayı kaçacaksın mı? Alo. Hiç umurumda değil valla. Bak bir de frene basıyor. Neyse biz döneceğiz abi. Şöyle bir geçelim. Yine kaçırmayalım navigasyonu sonra. Devam. Bayağıdır da yağmurlu havada oynamıyorduk ha. Tam böyle yaz başlarında bile değil. Uzun farları niye yakalım ya? Ben oyun saatine öğlen 1 falan yapmıştım. Hani 1'e 2 ölçeklemeli olduğu için saat de ona göre ilerliyor. Ondan dolayı saati hani akşam olsa anlayacağım. Uzunları yak. Gerçi oyunun hani öğretici bölümü de son 1.58'den 1.59'da mı ne bu şekilde öğreticiler biraz fazlalaştı ya. Onunla da alakalı çok saçma sapan bazen gösteriyor. Onlar kapanıyor mu acaba ya? Ayarlarda var mı acaba? Varsa onları kapatmak lazım. Çünkü durduğun yerde de işte yok kontağı kapat da şöyle yap da böyle yap da tuşları söyleyip duruyor. Yani oyunu öğretiyormuş gibi, öğretici gibi. Sürekli yazıyor çünkü. Onların kapatma ayarı var mı acaba? Bir bakmak lazım. Bilenler varsa yorumlara yazabilir burada. Ben kesin unuturum onu. Videodan sonra bakmayı kesin unuturum. Genelde öyle oluyor çünkü. Videoda şunu yapayım, bunu yapayım diyorum. Videoyu bitirdikten sonra unutuyorum hepsini, yapacaklarımı.
Sonra bir sonraki ETS videosunda yine aynı tas aynı hamam devam oluyor. Buralar güzel, birazcık şöyle basabiliriz. Abi yağmurlu havada araç kullanmak gerçekten çok keyifli. Kışın Ayvalık'a gidip geliyordum. Geçtiğimiz kış. Ondan önceki kış da gerçi sürekli gidip geliyordum Ayvalık'a da işle alakalı, sahnelerimle alakalı yani. Yağmurlu hava denk geldiği zaman eğer hani yetişmeye çalışmıyorsam çok keyifli oluyor. Çok fazla zaten böyle hız seven bir insan değilim. Genelde 110'a sabitlerim arabayı. 110'dan yukarıya hani ya sollama amaçlı ya da çok hani anlık bir durum olursa böyle 150, 160, 170 yapıştırır giderim. Yol durumuna göre tabii ki. Ama onun dışında genelde 110'a sabitlerim. Müziğim açıktır her zaman. Yanımda kahvem vardır. O şekilde yolumu yaparım. Özellikle kışın yağmurlu havalarda araç kullanmak tamam biraz tehlikeli olsa da dikkat ettiğin süreçte çok aşırı keyifli. Böyle Ayvalık'a gidip geliyorum kış sürekli. 2 sene falan, 2 kış sürekli gittim geldim. Şimdi Altınoluk'a gidiyorum yazları ama kışın genelde Ayvalık'a gidip geldiğim için çok keyifli oluyordu. Yağmurlu böyle hava yağmurlu olsun diye şey yapıyordum yani. İstiyordum yani. İçimden istiyordum. Ama yetişmeye çalışıyorsanız bir yerlere bazen çünkü geç çıkıyorsun, sahneye yetişmen gerekiyor. O durumlarda yağmurlu hava gerçekten riskli oluyor. Çünkü hızlı gitmen gerekiyor yetişmek için. Yağmur, bir de bizim burasının o Ayvalık, Balıkesir merkezden o Edremit Körfezi, Ayvalık yolu. O Kaz Dağları'nın yolu, Şapçı rampaları falan filan, o virajlar falan. Tabii ki o birazcık risk oluyor ama ona da birazcık dikkat ederek hani girdiğin zaman yine problem olmuyor. Ama yağmurlu hava her zaman keyifli. Bak karlı havada hiç hayatımda araba kullanmadım. Böyle yoğun kar yağışında araba kullanmadım. Ama yağmurlu havanın keyfi ayrı. Yazın sevmiyorum mesela. Yazın akşamları seyahat güzel. Araba kullanma keyifli. Ama gündüzleri hele bir de güneşe karşı gidiyorsan arabada ne kadar klimada olsa gözlük de taksan yine de hiç keyifli olmuyor. Ama akşamları iş dönüşümüz mesela. Gece saat 12-1 arası iş dönüşü yapıyoruz mesela. O zaman çok keyifli oluyor. Camları da açıyorsun böyle. Hiç klima da açmana gerek kalmıyor. Hem temiz hava geliyor. Kaz Dağları'na çıkıyorsun, aşağı iniyorsun falan filan. Böyle temiz hava, serin hava oluyor. Güzel, keyifli oluyor yani. Akşam seyahatlerini o açıdan severim. Ama yağmurlu hava olduğu zaman da gündüz olacak. Bu şekilde olacak yani. Hava bulutlu olacak, kapalı olacak. Biraz kasvetli havaları seven bir insanım yani. Havalar birazcık kasvetli olacak. Ben öyle seviyorum. O yüzden pek yaz sezonunu sevmem. Hava açısından, sıcaklık açısından. Evde sürekli klimam aktif çalışıyor. Evdeysem 7/24 çalışıyor. Hiç kapatmıyorum. Bir tek sabahları uyandığım zaman
Bir kapatırım, 1 saat kadar evin her yerini açarım, havalandırırım. Ondan sonra tekrar kapatırım bütün her yere, klimamı açarım. Hele evdeysem dediğim gibi klimayı hiç kapatmam yani. 7/24 klimam. 7/23 desek daha doğru. Çünkü 1 saat kapatıyorum evi havalandırma amacıyla. 7/23 klimam sürekli aktif, soğuk olacak abi. Ben soğuk hava adamıyım ya. Ben öyle seviyorum yani. Bu otobüs 8 viteslikmiş ya. Hiç 6 vites bir otobüs değilmiş yani aslında. Gerçekte de 6 vitestir eminim. Ona göre çünkü yapılmıştır. Bu otobüs 8 viteslik yani. Çünkü bak bu hızlarda Redline 6. vitesteyim ve Redline gidiyoruz. Yani öyle uçuk hızda değil ha. Yani 120, 110, 120 sanırım gidiyoruz. Gördüğüm kadarıyla. Dijital yok çünkü bunun. 110, 120 gidiyoruz. Ona rağmen devir saati bayağı yüksek. Allah Allah, silecek ayarını yaptım ben ama silecekleri devre dışı bırak. Tamam, ayarlı zaten benim tuşlarım. Hiç alakası yok. Kapatmıyor da. İlginç. Neyse, kalsın böyle. Yani şu konsolun silecek ayar olayı iyi değil. Yani tek tuş üzerinden yapılandırılmış. Yani sinyal kolları çok güzel ama silecek kolu fonksiyonel değil. ETS'de istediğim gibi çalışmıyor. Yani ETS'de ama öyle çalışmıyor. Bak şeyde falan, The-Bus'ta, Fernbus'ta özellikle ayarları var. Çok güzel çalışıyor. Çok aktif çalışıyor. Ama ETS'de çünkü silecek kademe ayar diye bir şey yok ETS'de. Hep tek tuş üzerinden yapılandırıldığı için olmuyor. Her ne kadar buna özel bir sistem yapsalar da Moza uygulaması üzerinde onu seçiyorsun falan ama yine de çalışmıyor. O şekilde o mantıkla çalışmıyor yani bak. Bak şu an kapatmayı mesela çeviriyorum. Şu an kapatmış olması lazım ama kapatmıyor. Bak kademeleri düşürmesi lazım. Hiçbir şekilde kademe de düşürmüyor.
Hep sürekli aktif çalışıyor yani. İlginç. Bol bol tünellerden geçmiş giderken şimdi geri dönüşte yine aynı şekilde bol bol tünellerden geçe geçe gidiyoruz. Dinlenme tesisi burası değil. Galiba bundan sonraki tesis. Ona da biraz yol var yine. Ya burası olsa kısa olacak diye burayı seçmedim özellikle. Yine aynı yerde hani. Burası İpek Sevindi miydi? İpek Sevindik miydi? Sevindikli miydi? Böyle bir şey. İpek bir şeydi burası. O yüzden yine bir mola dinlenme tesisine biz gireriz diye orayı işaretledim. Kısa olmasın diye. Çünkü bu sefer buraya girsek bu video kısa olacak. Bir sonraki video aşırı uzun olacak. Tam ikisinin arası olacağı için yine oradan devam ederiz. Bu arada HVT bu az önce geçtiğimiz ve şu anda yanından geçtiğimiz eski Travego. Tek dingil ve çift dingil. SE ve yani 15-17 modellerini de yapıyor. Onları da bekliyoruz sabırsızlıkla. Ben özellikle 17 o Special Edition modelini çok seviyorum abi. Eski Travego. Yeni Travego'dansa eski Travego'yu ben daha çok seviyorum açıkçası. Her ne kadar yeni Travego tamam full teknoloji, her şey dijital, özellikler daha fazla falan filan. Görselleri çok daha iyi olmasına rağmen ama ben yine de ne bileyim kullanıcı açısından öbürünü daha çok seviyorum niyeyse. Bir şeyler var galiba. Stop ettirdik lan. O nasıl oldu? Helal valla. Bu sistemin debriyaj gaz olayına alışamadım manuelde. Gaz tepkisi şey oluyor. Debriyajda sıkıntı yok da gaz. Yani çok hassas. Benim diğer set gibi değil.
Aşırı hassas olduğu için gazı bir anda fazla veriyor. Bu sefer devir yükseliyor falan böyle. Debriyajda ona göre tam ayarlayayım derken araç stop ediyor. Yani sürekli şey oynuyor olsam, manuel oynuyor olsam, ben çok manuel sevmiyorum çünkü. Sürekli manuel oynuyor olsam ona göre gaz pedalının hassasiyetini değiştiririm Moza'nın ayarlarından. Ama otomatik oynarken böyle daha iyi oluyor. Standart hassasiyet. Abi yine mi kişi? Bizim tesis gözüküyor mu yine? Kaçırmayalım ondan sonra. Aynen ileride bir mola. Kaçırmayalım da. Şimdi navigasyon küçük. Küçük olduğu için uzak yeri de az gösteriyor. Biraz şöyle temkinli gidelim. Sakin gidelim. Kaçırmayalım orayı. Şöyle kendimizi bir sağ şeride de atalım. Bir yandan. Ne oldu la? Dur. Bak bundan bahsediyorum. Bayağı durduk. Biz de yakalım. Onlar yakıyor, biz de yakalım. Ya bizim mola yerine gireceğiz. Bu yüzdenmiş. Adamlar düz gidecek, en sağ şeritte geziyor. Şimdi burada o otobüslere özel bir yer yoktu diğer tarafta. Diğer tarafta olmadığına göre burada da yoktur. Bak, otobüs ve araç için park alanı diyor ama hani öyle bir restoran önüne böyle diklemesin, hani otobüsler girer falan park eder, o tarz mola yerleri var ya. O burada yoktu. Karşıda yoktu yani.
Karşının aynısı burada da vardır muhakkak. Burada da o yüzden olacağını sanmıyorum. O yüzden yine kendimize bir müsait alan bulup orada bitireceğiz. Ya da böyle işte hani tırların olduğu gibi normalde hani buralarda falan girilebilse iyi. Ama maalesef öyle bir alan yok. Ne oldu lan? Kafamı algılamıyor yine. Ya Allah kahretmesin seni ya. Cık. Ey Allah'ım. Abi. Vallahi manuel kullanmaktan pişman ediyor bazen beni oyun. Tamam biz yine mecbur böyle bir tır park alanına şöyle gireceğiz abi. Aynen şöyle yanaşalım biz de. Böyle iyidir ya. Böyle kalalım. Evet sağ salim geldik. Bir şurada bir tıra tıklattık. Onun dışında sıkıntı yok. Sağ salim geldik. Çıkalım dış kameramıza. Evet bir mola dinlenme testlerindeyiz. Daha önceden de bunun karşı şeridinde mola vermiştik. Bu sefer burada mola verdik. Buradan çıkarız. Akşam seferi yapabiliriz dediğim gibi. Artık o günkü psikolojime bağlı değil mi? Ne diyeyim? O günkü psikolojime bağlı akşam seferi yapabiliriz. Bir sonraki bu harita videomuzda buradan başlayıp İstanbul Esenler Otogarı'nda şurada bitiririz. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle görselimizi alalım. Bak şu üstteki yazıdan bahsediyorum mesela. Motor durdurmak için belirtilen tuşa basın. Bunu bir türlü kapatamıyorum. Yani bir kapatma tuşu yok. Muhtemelen erişilebilirlik ya da oynanış oralarda bir ayarı vardır muhakkak bunun. Oradan bir kapama bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. Video açıklamasında HVT sitesine ulaşabileceğiniz link mevcut. Oradan siteye ulaşıp otobüsü indirebilirsiniz. Haritaya göz atabilirsiniz. Almak isterseniz alabilirsiniz ya da eski versiyonunu indirebilirsiniz. Bilginiz olsun. İstanbul versiyonu ücretli çünkü biliyorsunuz. Onu satın almanız gerekiyor. Evet izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.